Horas mari hita saluna dia munama nami namin ho parsange pihami raja di nunga tubu boru bere nang dot akka raja di nunga sahuta tarlumubi tua muna horong ni akka hula-hula dot akka tulang nang songonima ale-ale di hita saluna pecinta budaya adat Batak se Nusantara. Horas mari hita saluna dia muna amanginang sa onari pajuppa mahita muse imat di pembahasan ni akka ragam adat dohot hatau pasa si dohono diulaun adat namar ragam. Saunari tabahas majola amanginang taringo ni tu napasahat ulos ima ulos todi manang nedokon ulos mulagabe. Ia ulos todi dohot ulos mulagabe dipasaha mai tu akka keluarga-keluarga baru nama naungnunga marhasohotan di naungnunga di tanghihut tuhatta dengan ni tangyang nasida di pasahat tuhatta di nasida akka gorang ni pasu-pasu ima parbue ni bortian tarlumubi ma di tangyang ni hula-hula dot akka tulang dilas ni rohan ni keluargai tutu pabonna do tu hula-hulana nang songonima akka tutulangna jala marhiteido bukama rohan akka hula-hula dot akka tulang laho pasahaton ima ulos todi manang naidokon mai ulos mulagabe di nama nagam halaki taringo ni tu nama nagam haruan ima di anak pertama di keluargai tutu buruna penang helana pabona dong nang akka tuna tutuana tudonga tubuna nang songoni tu raja di runga sautana di nama jakko nasida di haroroni hula-hula ima dinalao pasahaton ulos todi manang nedokon ma ulos mulagabe tutu nang songoni pe pihak ni para anak saya sedia honon ni halaki rotong akka nahobartusi ima si panganon adat laho pasangapon ima hula-hula nang dot akka tulang tutu dang sesude akka halak Batak napatupahonon tu akka yanak konna asa omma naga besongon ingot-ingot di akka keluarga na sopatupahon apala tung rikot patupahon ima di napasaton ulos todi manang naidokon ulos mulagabe tu setiap keluarga na managam ima di anak pertama di keluargai. Itu tu dipakatayo pidisan saya tongdoro hula-hula laho pasahaton ima nalaho si pasahaton nasida alai somalna jolo dipasaha do ima songon ulos tu buruna nang helana baru pe non pasahaton nama muse ima songon dek si tio-tio tu pamuronna nang songoni matong sian pihak paranak lao pasangap pon hula-hulana do tulangna pasahaton nama tudu-tudu ni si panganon lao pasangap pon nasida direnggan ni uli basa nasida dina lao pasahaton ulus todi manang na ulus mulagabe tu buruna nang hilana dia muna amanginang puasa palatung rikot tataringotion asa gabe membudaya do akka ulaun si songoni akka tu generasi-generasi keluarga noposo alana dang sesude patupahoni di setiap keluarga di nama nagam nasida ima di haruan anak pertama di setiap keluarga dia muna manami nanami tutu ia napasaton ulos todi be ikon perlu dotong botoon naung 3 bulan umur ni kandungan di keluargai biasana sekitar 6 bulan tu 7 bulan ma roma hula-hula dinalao pasahaton ulos todi ima nalaho patuduhon lasmi rohania lagi tu buruna nang tu helana jala marhiteido disonma akka ruhu-ruhu ni para datoni naikon perlu si ihutono ni akka keluarga noposo asabui secara tahap demi tahap acara tai dengan mardalan marhite-hite akka na ni rancang ni akka oputana jolo atar songoni ma jolo sautik taringo ni tu napasahaton ulos todi manang naidokon ulos mulagabe di nama nagam ima di keluargai ima anak pertama nalaho managam haruan tu ari-ari nabirituna songoni ma jolo sautik amanginang taringo ni tu napasahat
ulos to di manang nedokon ulos mulagabe di keluarga na marhasohotan di las ni rohana sida di tangi tuhatta nang tangyang nasida horas madi kita saluna